Чӑваш Енри 163 ҫын пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗн малтанхи тапхӑрне хутшӑнать. Ҫак кунсенче вӗсем географипе тата литературӑпа хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Аллӑмӗш шкулта тӗлӗнмелле шӑп. Коридорсенче пӗр шӑв-шав та илтӗнмест. Ҫак шӑнкӑрав та пӗрре те янӑраман. Кунта пӗрремӗш пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне тытаҫҫӗ. Экзамен тытакансен йышӗнче иртнӗ ҫулсенче шкул пӗтернисем, техникумсенче тата колледжсенче вӗренекенсем. Йӗрке пуриншӗн те ҫирӗп. Кашни ачана класа тимӗр шыракан хатӗрпе тӗрӗслесе кӗртеҫҫӗ. Ҫумра паспорт, ручка пулмалла. Шыв тата шоколад пӗрле илме юрать. Географипе экзамен тытакансене унсӑр пуҫне линейкӑпа калькулятор йӑтса кӗме ирӗк панӑ. Ксения Кутелина виҫӗ ҫул каяллах шкул пӗтернӗ. Халӗ вӑл Шупашкарти професси колледжӗнче ӑс пухать. Географипе экзамен тытни ӑна малалла вӗренме, ӗмӗтленнӗ ӗҫе вырнаҫма кирлӗ пулӗ. Экзамена нумай кӗнеке вуларӑм, хатӗрлентӗм, сайтсенче шырарӑм, вӗрентӗм. Экзамен умӗн кӑштах хумханатӑп, анчах тӗрӗс хуравласса шанатӑп. Материалсене яваплӑ ҫынсене экзамен пуҫланиччен кӑна параҫҫӗ. Хӑнӑхтарусем диск ҫинче. Вӗсене класра пичетлеҫҫӗ. Экзамен ыйтӑвӗсене хуравлама виҫӗ сехет уйӑраҫҫӗ. Сӑмах май, кашни педагог кунта ӗҫлеме ирӗк паракан сертификат илнӗ. Эпир кабинетра икӗ педагог ӗҫлетпӗр. Ачисене пӑхатпӑр, ирхине пӑхатнине санатпӑр. Ачисен электронлӑ планшетпа, телефонпа усӑ курма юрамасть тата ҫырса илме юрамасть. Аудиторире мӗн пулса иртнине видеокамерӑсемпе сӑнаҫҫӗ. Вӑтӑр ултӑ ҫын килмелле пулса, 22 ҫын килнӗ паян. Ыттисем кая юлса килме пултараҫҫӗ. Кая юлсан вӗсем кӗреҫҫӗ, инструктаж вӗсем валли тепӗр хут вуламаҫҫӗ. Вӗсем кӗрсе ӗҫле пуҫлаҫҫӗ. Вӑхӑт вӗсем валли ытлашши памаҫҫӗ. Географипе кӑтартусем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче паллӑ пулаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫамрӑксем вырӑс чӗлхипе пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗн малтанхи тапхӑрӗ ака уйӑхӗн вуннӑмӗшчен пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.